Peyzaj mimari için ormanda aralıksız süren arama çalışmaları. Ece Gürel'i aramak için İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıp Şahıslar Büro Amirliği ekipleri AKUT, UMKE, AFAD, İstanbul İtfaiyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile çeşitli ilçe belediyelerinin arama kurtarma ekipleri Belgrad Ormanı'ndaki çalışmaları sürdürüyor. Toplam 7 iz takip ve kadavra köpeği de Ece Gürel'i arama çalışmalarında görev alıyor. Şimdi de gölete düşmüş olabileceği ihtimali değerlendirilerek sualtı arama ekipleri de bölgeye gelmeye başlamış. Çalışmalar sürerken genç kadının son görüntüleri ortaya çıktı. Ece Gürel ilk olarak İstanbul Kağıthane'deki evinden çıkarken güvenlik kameralarına yansıdı. Evinden çıkan genç kadın bindiği otobüsten inerken araç içi kameralarda görülüyor. Şoföre teşekkür ediyor ve otobüsten inip yürüyor. Ve son olarak da Belgrad Ormanı'na girerken kameralara takılıyor.